Na iVakarua wase 6. Sa vakaoqo na vunau, na ilesilesi kei na lewa sa vakarota ko Jiova na nomuni Kalou me vakavulici vei kemuni, mo ni cakava ena vanua ko ni sa lako yani kina mo ni taukena. Mo ni rerevaki Jiova ki na nomuni Kalou, mo ni vakabauta na nona ivakaro kece ga kei na nona vunau, ka'u sa vakarota vei kemuni, ko i kemuni kei na luvemuni kei na luvena na luvemuni, ena veisiga kece ga ko ni sa bula kina, ia me dede kina na nomuni bula. Ia mo ni rogoca mada na Isireli, ka vakabauta mo ni cakava me yacovi kemuni na ka vinaka, ia mo ni tubu me lewe vuqa sara, me vaka sa yalataka vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase, ena vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ia na vosa oqo ka'u sa vakarota vei kemuni ena siga oqo me tiko ga ena lomamuni. Ia mo ni gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni, ka dau vosataka ni kemuni sa tiko ena nomuni vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Ia mo ni vauca me ivakatakilakila ena ligamuni, ia me ra vaka na iukuuku ena maliwa ni matamuni. Mo ni vola tale ga ena duru ni sogo ni nomuni vale kei na isogo ni nomuni matamata ni koro. Ia ni sa vakayacori kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua sa bubului kina ko koya vei iratou na nomuni qase, vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope, me solia vei kemuni, io, ki na veikoro lelevu ka vinaka, ko ni sa sega ni tara, kei na veivale sa oso ena ka vinaka kece ga, ko a sega ni vakasinaita, kei na veikeli wai, ko a sega ni kelia, na veivaini kei na veiolive, ko sega ni tea, ka ni kemuni sa kana ka mamau. Mo ni qarauni kemuni, de ko ni na guilecavi Jiova, ko koya sa kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou ka qaravi koya, ka cavuta na yacana ga ki na kemuni sa bubului. Mo ni kakua ni muria na veikalou tani, na nodra veikalou na veimatanitu sa tiko vakavolivoliti kemuni. Ni sa Kalou vuvu ko Jiova na nomuni Kalou ena kemuni maliwa, de waqa vei kemuni na cudru i Jiova na nomuni Kalou, ka vakawabokotaki kemuni mai na dela i vuravura. Mo ni kakua ni vakatovolei Jiova vakaca na nomuni Kalou, me vaka ko ni a vakatovolea vakaca mai Masa. Mo ni vakabauta vakavinaka na vunau i Jiova na nomuni Kalou, kei na nona ivakaro, kei na nona ilesilesi sa vakarota vei kemuni ko koya. Ia mo ni cakava na ka e dodonu ka vinaka ena mata i Jiova, me yacovi kemuni kina na ka vinaka, ia mo ni yaco kina mo ni taukena na vanua vinaka sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase, me vakaseva tani e matamuni na nomuni meca kece ga, me vaka sa yalataka ko Jiova. Ni ra sa tarogi kemuni na luvemuni ena gauna mai muri, ka vaka, sa vakaivei na ivakaro kei na ilesilesi kei na lewa sa vakarota vei kemuni ko Jiova na noda Kalou? Ko na qai kaya vua na luvemuni tagane, eda a bobula vei Fero mai Ijipita, a sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa. A sa vakayacora ko Jiova eso na ivakatakilakila kei na cakacaka mana e levu ka rarawa ki Ijipita, ki vei Fero kei na nona lewe ni vale kece e matada. A sa kauti keda tani mai kina me vakayacori keda, me solia vei keda na vanua sa bubului kina ko koya vei ira na noda qase. A sa vakaroti keda ko Jiova me cakava na ilesilesi kece ga oqo, me da rerevaki Jiova na noda Kalou, me yacovi keda tiko ga na ka vinaka, ka me vakabulai keda me vaka ena siga oqo. Ia na ka oqo eda na dodonu kina, ni da sa vakabauta ka cakava na ivakaro kece ga oqo ena mata i Jiova na noda Kalou, me vaka sa vakaroti keda ko koya. Wase 7. Ni sa vakayacori kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua ko ni sa lako kina mo ni taukena, ka sa vakaseva tani e matamuni na matanitu e vuqa, na Itaiti, kei na Kakisaiti, kei na Amoraiti, kei na Kenani, kei na Perisaiti, kei na Aivaiti, kei na Jepusaiti, na matanitu e vitu sa levu ka kaukauwa, ka lailai ka malumalumu ko i kemuni. A sa soli ira e matamuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka mo ni sa mokuti ira, mo ni qai vakawabokotaki ira sara, mo ni kakua ni veiyalayalati kei ira, se lomani ira, mo ni kakua tale ga ni veiwatini kei ira, mo ni kakua ni musuka na luvemuni yalewa vua na luvena tagane, se kauta na luvena yalewa me nona na luvemuni tagane. Ni ra na vagolea tani na luvemuni me ra kakua ni muri au, ka me ra qarava eso na kalou tani, ena qai waqa mai na cudru i Jiova vei kemuni, ka na vakawabokotaki kemuni vakasauri. Ia mo ni kitaka vei ira vakaoqo, mo ni vakacacana na nodra icabocabo ni soro, ka musulaka na nodra matakau, ka taya sobu na nodra veikalou yalewa ni veikau, ka vakama ena bukawaqa na nodra matakau ceuceu. Ni kemuni sa matanitu tabu me nei Jiova na nomuni Kalou. Sa digitaki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni sa nona matanitu talei vei ira kece ga na veimatanitu e dela ni vuravura. Sa sega ni lomani kemuni ko Jiova, se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu ka lewe lailai na veimatanitu tani. Kemuni a lewe lailai ga vei ira na matanitu kece. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na nona vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase. Sa kauti kemuni tani kina ko Jiova ena liga kaukauwa, ka sa vakabulai kemuni mai na vale ni veivakabobulataki, ka mai na liga i Fero na tui Ijipita. Mo ni kila mada ni sa Kalou ko Jiova na nomuni Kalou, na Kalou dina, sa vakabauta tiko na veiyalayalati kei na loloma vei ira era sa lomani koya ka kitaka na nona vunau, ka yacova na itabatamata e 1000. A sa sauma votu vei ira era sa cati koya, ni sa vakarusai ira, ena sega ni caka bera vua sa cati koya, ena sauma votu. Ia kemuni na vakabauta kina na vunau, kei na lesilesi, kei na lewa, ka'u sa vakarota vei kemuni edaidai mo ni cakava. Ena yaco, kevaka ko ni sa vakarorogo ki na lewa oqo, ka vakabauta ka cakava, ena qai vakabauta vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou na veiyalayalati kei na loloma sa bubului kina vei ira na nomuni qase. Ia ena lomani kemuni, ka vakalougatataki kemuni, ka vakalewevuqataki kemuni. Ena vakalougatataka tale ga na vua ni ketemuni, kei na vuata ni nomuni vanua, na nomuni sila, kei na nomuni waini, kei na nomuni waiwai, na nomuni luve ni pulumakau, kei na nomuni qele ni sipi, ena vanua sa bubului kina vei ira na nomuni qase me solia vei kemuni. Kemuni na kalougata vakalevu, ka vakalailai na matanitu kece ga. Sa na sega na tagane se yalewa sa sega ni vakaluveni vei kemuni, se vei ira na nomuni manumanu e yavaiva. Ia, ena kauta tani mai vei kemuni ko Jiova na mate kece ga, ka na lewa me kakua ni tauvi kemuni e dua na mate ca ko ni a kila mai Ijipita. Ia, ena lewa me tauvi ira kece ga era sa cati kemuni. Ia ko ni sa vakarusai ira kece ga na veimatanitu sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me kakua ni lomani ira na matanitu na matamuni. Ia, mo ni kakua ni qarava na nodra kalou, de sa kena icori vei kemuni. Kevaka ko ni na kaya e lomamuni, sa levu cake vei au na veimatanitu oqo, au na vakasavi ira tani rawa vakaevei? Mo ni kakua ni rerevaki ira, mo ni nanuma vinaka na ka sa cakava ko Jiova na nomuni Kalou ki vei Fero kei Ijipita kece ga, na veivakatovolei levu sa kunea na matamuni, kei na veivakatakilakila, kei na veika mana, kei na liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, sa kauti kemuni tani kina ko Jiova na nomuni Kalou. Ena kitaka vakakina ko Jiova na nomuni Kalou vei ira na matanitu kece ga ko ni sa rerevaka. Ia ena vakatala tale ga ko Jiova na nomuni Kalou e dua na ka rerevaki vei ira, ka me ra vakarusai mada e matamuni ko ira era sa vo ka vunitaki kemuni, vunitaki tu. Mo ni kakua ni domobula ena vukudra, ni sa tiko vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, na Kalou levu ka rerevaki. Ia ena vakasevi ira tani vakayavica tiko e matamuni na veimatanitu oqori ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kakua ni vakarusai ira vakatotolo sara, de sa tubu tiko me levu mai na manumanu ni vanua ka ra gumatua vei kemuni. Ia ena soli ira ga vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vakarusai ira ena veivakarusai levu, ka me ra kawayali. Ia ena soli ira na nodra tui ki na ligamuni. Ia kemuni na bokoca na yacadra e ruku i lomalagi. Sa na sega na tamata me tu rawa e matamuni, ko ni na vakarusai ira sara ga. Na veimatakau ceuceu ni nodra kalou mo ni vakama e na buka waqa, mo ni kakua ni kocova na siliva se na koula era sa botani kina, se taura me nomuni. De ko ni na sa coriti kina ni sa ka vakasisila oqori vei Jiova na nomuni Kalou. Ia mo ni kakua ni kauta ki na nomuni vale na ka vakasisila, de ko ni na lesi me vakarusai me vaka na ka koya. Ia mo cata vakaidina ga ka vakasisilataka sara ni sa lesi me vakarusai. Wase 8. A ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai, mo ni vakabauta ka cakava, mo ni bula kina ka tubu me lewe levu, ka lako yani ka taukena na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase. Ia mo ni nanuma na sala kece ga sa kauti kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou e na vanua liwa, e na yabaki e 40 sa oti oqo, me vakamalumalumutaki kemuni, me vakatovolei kemuni, me kila kina na ka sa tiko e lomamuni, se ko ni sa vakabauta na nona vunau se segai. A sa vakamalumalumutaki kemuni, a sa laivi kemuni mo ni viakana, ka sa vakani kemuni e na mana, na ka ko ni a sega ni kila e liu, ka sega tale ga ni kila ko ira na nomuni qase, me vakatakila vei kemuni ni sa sega ni bula na tamata e na madrai duadua ga, ka ni sa bula ga na tamata e na ka kece ga sa vosataka ko Jiova. A isulu ko ni a vakaisulu kina sa sega ni madra mai, a sa sega ni vuvuce na yavamuni e na yabaki e 40 oqo. Ia mo ni kila e na lomamuni ni sa vakanuinuitaki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou me vaka sa vakanuinuitaka na luvena na tamata. Ia mo ni vakabauta kina na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou, mo ni na lako e na nona sala, ka mo ni na rerevaki koya. Ni sa kauti kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua vinaka, na vanua vakauciwai ka vakamataniwai, kei na wai levu sa tovure, mai na veikikilo kei na veiulunivanua, a vanua ni witi, kei na parile, kei na veivaini, kei na lolo, kei na pomekaraneti, a vanua ni waiwai ni olive, kei na oni. A vanua ko na kana madrai tiko kina ka mamau, ko na sega ni dravudravua kina e na dua na ka. A vanua sa aironi na kena vatu, ia ko ni na kelia na uma parasa mai na kena veiulunivanua. Ia ni ko sa kana ka mamau, mo ni qai vakavinavinaka vei Jiova na nomuni Kalou e na vuku ni vanua vinaka sa solia vei kemuni ko koya. Mo ni qarauni kemuni, mo ni kakua ni guilecavi Jiova na nomuni Kalou, mo sega kina ni vakabauta na nona vunau, kei na nona lewa, kei na nona ilesilesi. O koya kau sa vakarota vei kemuni edaidai, de ko ni sa kana ka mamau, ka tara eso na vale vinaka ka tiko kina, ka tubu me levu na nomuni qele ni pulumakau kei na nomuni qele ni sipi, a sa levu mai na nomuni siliva kei na nomuni koula, ka vakalevutaki na nomuni ka kece ga. Ka qai viavialevu mai na yalomuni, ka ko ni na guilecavi Jiova na nomuni Kalou, ko koya sa kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki, o koya ka kauti kemuni e loma ni vanua liwa, ka rerevaki koya sa tiko kina na gata vakabukawaqa kei na batibasaga, kei na vanua sa sega kina na wai. O koya ka kauta mai na memu wai mai na vatu qiwa. O koya ka vakani iko e na mana e na vanua liwa, na ka era sega ni kila e liu na nomuni qase, me vakamalumalumutaki kemuni kina, ka vakatovolei kemuni, me caka vinaka vei kemuni e na gauna mai muri. Ia de ko ni sa kaya e lomamuni, a noqu qaqa kei na kaukauwa ni ligaqu sa rawata me noqu na iyau oqo. Ia mo ni nanumi Jiova ga na nomuni Kalou, ni sa i koya sa solia vei kemuni na kaukauwa mo ni rawata kina na iyau, me vakataudeitaka ko koya na nona veiyalayalati sa bubului kina vei ira na nomuni qase, me vaka edaidai. Ia kevaka ko ni sa guilecavi Jiova na nomuni Kalou e na dua na ka, ka muria na kalou tani, ka qaravi ira, ka cuva vei ira, au sa tukuni kemuni e na siga oqo kemuni na rusa vakaidina. Me vaka na veimatanitu sa vakarusa ko Jiova e matamuni, kemuni na rusa vakaidina, ni kemuni sa sega ni vakarorogo ki na domo i Jiova na nomuni Kalou. Wase 9. Mo ni rogoca, na Isireli, ko ni sa qalo kosova na Joritani edaidai, mo ni laki taukena eso na matanitu sa levu ka kaukauwa, ka lailai, ka malumalumu ko i kemuni, na veikoro lelevu, ka sa yala ki lomalagi na kedra bai, a matanitu tamata lelevu ka babalavu, luve i Anaki, ko ira ko sa kila, ia ko sa rogoca ka vaka, O cei e tu rawa e na matadra na luve i Anaki? Mo ni kila mada edaidai ni sa liutaki kemuni yani ko Jiova na nomuni Kalou, vaka na buka waqa katakata e na vakaoti ira, ka vakamalumalumutaki ira e matamuni, ia ko ni na vakasevi ira kina, ka vakaoti ira vakusakusa, me vaka ka kaya vei kemuni ko Jiova. Mo ni kakua ni vosa e lomamuni ni sa vakasevi ira tani e matamuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka kaya, E na vuku ni noqu ivalavala dodonu sa kauti au mai ko Jiova meu taukena na vanua oqo. E na vuku ga ni nodra sega ni dodonu na veimatanitu oqori sa vakasevi ira kina e matamuni ko Jiova. Sa segai e na vuku ni nomuni ivalavala dodonu, e na dodonu ni lomamuni, ko ni sa lako kina mo ni taukena na nodra vanua, e na vuku ga ni nodra sega ni dodonu na veimatanitu oqori sa vakasevi ira kina e matamuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka me vakayacora ko koya na vosa ka a bubului kina ko Jiova vei iratou na nomuni qase, ki vei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope. Mo ni kila ga ni sa sega ni solia vei kemuni na vanua vinaka oqo ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena e na vuku ni nomuni yalododonu, ni kemuni sa matanitu domoqa. Mo ni nanuma, kakua ni guilecava, ni ko a dau vakacudrui Jiova na nomuni Kalou mai na vanua liwa, mai na siga ko ni a lako tani mai na vanua ko Ijipita, ka yacova na siga kemuni a yaco kina ki na yasana oqo, ko ni sa talaidredre ga vei Jiova. Mai Orepi tale ga ko ni a vakacudrui Jiova, a sa cudruvi kemuni ko Jiova me via vakarusai kemuni, ni ka'u a cabe ki na ulunivanua me'u taura na vatu raraba, io, na vatu raraba ni veiyalayalati sa ia kei kemuni ko Jiova. Au a qai tiko e na ulunivanua ka siga 40 ka bogi 40. Au a sega ni kana madrai se gunu wai. A sa solia vei au ko Jiova e rua na vatu raraba, sa volai e na iqaqalo ni Kalou, a sa volai kina na vosa kece ga sa vosataka vei kemuni ko Jiova mai na ulunivanua, mai na loma ni bukawaqa, e na siga ni soqoni vata. Ia ni sa oti na siga e 40 kei na bogi e 40, sa qai solia vei au ko Jiova na vatu raraba ruarua ko ya, io, na vatu raraba ni veiyalayalati. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo ia, mo lako sobu vakatotolo sara, ni ra sa vakadukadukalitaka na nomu tamata, ko ira ko a kauta tani mai Ijipita. Era sa vuki tani vakasauri mai na sala ka'u a vakarota vei ira. Era sa cakava vei ira e dua na matakau sa vakawaicalataki. Sa vosa tale ga vei au ko Jiova, ka kaya, Au sa raici ira oti na matanitu oqo, ka raica, era sa matanitu domoqa. Mo laivi au mada me'u vakarusai ira, ka bokoca sara na yacadra mai na ruku ni lomalagi. Ia ka'u na qisi iko mo matanitu kaukauwa ka levu cake vei ira. Au a qai lesu ka siro sobu mai na ulunivanua, a sa waqa tiko na ulunivanua e na buka. Ka'u sa kauta na vatu ruarua ni veiyalayalati e na ligaqu ruarua. Ka'u a qai rai yani ka raica, kemuni sa kitaka oti na ka ca vei Jiova na nomuni Kalou. Kemuni sa bulia oti vei kemuni e dua na luve ni bulumakau sa vakawaicalataki. Kemuni sa lesu tani vakasauri mai na sala sa vakarota vei kemuni ko Jiova. Ia ka'u a kauta na vatu raraba ruarua ka viritaka yani mai na ligaqu ruarua, ka vorolaka e matamuni. Au a qai cuva sobu e na mata i Jiova me vaka e liu, ka siga 40 ka bogi 40. Au a sega ni kana madrai se gunu wai, e na vuku ni nomuni ivalavala ca kece ga kemuni sa ivalavala ca kina, ni kemuni a caka cala e mata i Jiova me vakacudrui koya. Ni'u a rerevaka na lesa kei na cudru katakata sa cudru kina vei kemuni ko Jiova me vakarusai kemuni. A sa rogoci au ko Jiova e na gauna tale ga ko ya. Sa cudruvi Eroni vakalevu tale ga ko Jiova me via vakamatei koya. Ia ka'u a masulaki Eroni tale ga e na gauna ko ya. Ka'u a qai taura na ka ni nomuni ivalavala ca, na luve ni bulumakau kemuni a cakava, ia ka'u a vakama e na bukawaqa, ka buturaka me vurumemeataka, me matailalai sara me vaka ga na kuvu ni soso. Ia ka'u a biuta na kena kuvu ni soso ki na uciwai sa drodro sobu mai na ulunivanua. Mai Tapera tale ga kei Masa kei Kipiroci Ateeva, kemuni a vakacudrui Jiova. Ka ni a talai kemuni tale ga ko Jiova mai Ketesa Parinea, ka kaya, Mo ni lako cake ka taukena na vanua ka'u sa solia vei kemuni. Kemuni a talaidredre ga ki na vunau i Jiova na nomuni Kalou, ka sega ni vakabauti koya, se vakarorogo ki na nona vosa. Mai na siga ka'u a kilai kemuni kina, kemuni a talaidredre ga vei Jiova. Ia ka'u a cuva sobu e na mata i Jiova ka siga 40 ka bogi 40, me vaka ka'u a cuva sobu e liu, ni sa kaya ko Jiova e na vakarusai kemuni. Au a masu kina ki vei Jiova ka kaya, Kemuni na Turaga, Jiova, mo ni kakua ni vakarusai ira na nomuni tamata, kei na nomuni votavota. Ko ira kemuni a vakabula e na nomuni vakaturaga, ko ira kemuni a kauta mai Ijipita e na ligamuni sa kaukauwa. Mo ni nanumi iratou na nomuni tamata, ko Eparaama, ko Aisake, kei Jekope, kakua ni raica na nodra yalo kaukauwa na tamata oqo, se na nodra caka cala, se na nodra valavala ca. De kainaki e na vanua kemuni a kauti keimami mai kina, ni sa sega ni vakayacori ira rawa ko Jiova ki na vanua ka yalataka vei ira, ka ni sa cati ira tale ga, sa kauti ira yani ko koya me vakamatei ira e na vanua liwa. Ia era sa nomuni tamata ga kei na nomuni votavota, kemuni a kauta tani mai e na nomuni kaukauwa levu kei na ligamuni sa dodonu. Wase 10. E na gauna ko ya sa kaya vei au ko Jiova, Mo taya e rua na vatu raraba me vaka na kena e liu, ka cabe mai vei au ki na ulunivanua, ka cakava tale ga e dua na kato kau. Ia ka'u na vola e na vatu raraba na vosa sa volai e na vatu raraba e liu, o koya ko a vorolaka. Ia mo qai virinoca ki loma ni kato me no kina. Ia ka'u a cakava e dua na kato e na kau sitimi, ka kaya e rua na vatu raraba sa vaka na kena e liu, ka taya. Ka'u sa cabeta na ulunivanua ka taura tiko na vatu raraba ruarua e na ligaqu. A sa vola ko koya ki na vatu raraba me tautauvata kei na ivola sa volai e liu, na vunau e 10, ka cavuta vei kemuni ko Jiova mai na ulunivanua, mai na loma ni bukawaqa, e na siga ni soqoni levu, a sa solia vei au ko Jiova. Au a qai gole ka siro sobu mai na ulunivanua, ka tu ga na vatu raraba ki loma ni kato ka'u a cakava, a rau sa no kina, me vaka ka vakarota vei au ko Jiova. A ra sa lako tani ko ira na Isireli mai Pieroci, era sa taukena na luve i Jiekani, me laki Mosera, ka sa ciba kina ko Eroni. A sa bulu mai kea, a sa vakaisosomitaki koya ko Eliesa na luvena e na cakacaka vakabete. Era sa lako tani mai kea ki Kutikota, ka ra lako tani mai Kutikota ki Jotipaci, a vanua sa levu kina na uciwai. E na gauna ko ya sa wasea tani na mataqali i Livai ko Jiova, me ra colata na kato ni veiyalayalati i Jiova, me ra tu tale ga e na mata i Jiova, ka me ra qaravi koya, ka me ra ia na vosa ni veivakalougatataki e na yacana, ka yacova na siga oqo. O koya sa sega kina na nodra tikina, se ra vakaivotavota kei ira na wekadra ko ira na Livai, o Jiova ga sa nodra ivotavota, me vaka ka kaya vei ira ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ka'u a tiko e na ulunivanua me vaka e liu, me siga 40 ka bogi 40. A sa vakarogoci au ko Jiova e na gauna tale ga ko ya, ka me sa sega ni via vakarusai kemuni ko Jiova. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo cavutu, ka lako mo liutaki ira na tamata, me ra lako kina ka taukena na vanua ka'u a bubului kina ki vei ira na nodra qase me'u solia vei ira. Ia oqo kemuni na Isireli, a cava na ka sa taroga vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou? Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou, ka mo ni lako e na nona sala kece ga, ka lomani koya, ka qaravi Jiova na nomuni Kalou e na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Mo ni vakabauta na ivakaro i Jiova kei na ka sa lesia ko koya, ka'u sa vakarota vei kemuni e na siga oqo, me yaco vei kemuni na ka vinaka. Raica, sa nei Jiova na nomuni Kalou na lomalagi kei na lomalagi e cake sara, na vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Ia sa marautaki ira ga na nomuni qase ko Jiova, ka me lomani ira, ka sa digitaki kemuni na nodra kawa. Io, ko i kemuni mai vei ira na matanitu kece ga, me vaka e na siga oqo. Ia mo ni ciliva na vusa ni yalomuni, ka mo ni kakua ni vakadomoqataki kemuni tiko. Ni sa Kalou duadua ga vei ira na kalou ko Jiova na nomuni Kalou, ka sa Turaga vei ira kece ga na turaga, a Kalou levu ka kaukauwa ka rerevaki, ko koya sa sega ni digitaka vakailoa na tamata se taura na itautauri. Sa dau ia na lewa e na vukudra era sega ni vakatamani kei na yada, ka sa lomana na vulagi, ka me dau solia vua na kakana kei na sulu. Ia mo ni lomani ira na vulagi, ni kemuni a vulagi mai na vanua ko Ijipita. Mo ni rerevaki Jiova na nomuni Kalou, mo ni qaravi koya, ka kabiti koya, ka bubului e na yacana. O koya ga sa kemuni ukuuku, ka sa nomuni Kalou ko koya. Sa cakava vei kemuni na ka levu ka rerevaki oqo, sa kunea na matamuni. Era a lako sobu ki Ijipita na nomuni qase, a ra sa lewe 70 ga na tamata. Ia oqo sa qisi kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni lewe levu, me vaka na veikalokalo mai lomalagi.